Padre, pabunyagak man to'y anak ko. At niya't ipanagan mo ko na. Tigre, Padre. Nay, tubeng. Sana mabalin ti tigre. Magan tinarungsot nga ayok na ita. Mabalin, Padre. No mabalin tilyon, di mabalin mo ti tigre. Mabalin. Doming mabalin amin, doming mabalin amin, doming mabalin amin. Doming mabalin amin. Mabalin namin. Doming mabalin namin. Nasaya tunay tawanan ti biyahem, Domeng. Nalpasin nagjas asikasuki di Manila. Limet rosa ita ti saan nyo anadanon dito palay. Napananangag paiso ay Inawis ni Mrs. Pakis. Nagpakadwa nagpa-Manila. Nay, imbagman. Nawayan ay ti panagbiyahe. Awan una hindi kasapulan na may papaniti travel pass dita. Awanan, limo kayo matbasitan. Iso na lang, siyempre, agan nadata tao ag face mask lata. Udmet, tauray adan bakuna iti dayta, adulata dagiti mading agpabakuna. Ang mga dumtang tukit di ti panawan na compulsory ti panagpabakuna. Unay katanagado na bakunaan. Binilyon na tao ti mabakuna di tintero alubong. Nakurang siguro ti siguro na bilang wano kadagupan tayo a Pilipina ta adon ti narseng wano natay iti COVID. Uray ado ti natay tado medlata ti may paspas nga asumuksukat niyan. Dahil talanga saan lata malapdan ti panagngato ti population. No paikot ngamin Ing kayo kat agpaado kayo kunana. Da kayo kid. No daduma mayat mo tagpilosopo. Trigat na no makatumpong ka iti kasangsang mapadamot lang a pilosopo kat kumontra na daytan. Ay, makiapa lakit day. Wuna, usod ako na. Apa dito, apa iday. Dahil nga ron, no makatumpong na iti pilosopo, iti pada na pilosopo, akasungan iti sasawan na. Tay ko na kon. Wow, agboksing dan. Aywan gayam. Kumusta di ongoing a construction ni Mrs. Pakis, ano pa nyo kinita iti kalman? Tangken ulo. Dagana ka no da dyan, kat awan makaiparit, iti panagpatakder na. Anya? Isa ka sa pulan ti aksyon. Saan tayong orayo na makapatakder? Saan to na may babawi pa ay? Ay sos, kita am to nga ro, Doming. Sikat ti mapanidya ili. Mga lakakadagit ti mabalin tayong isarang apamanagnak a barangay needs dayjay asular. Amangan na pa kaisagsagmakan yun dayjay lakay. Natangig ni Mrs. Pakis. Uray asino ka no ti agdep-dep pa, daga na dayjay. Nakarumot na dyan daw. Gamrod iti daga. Bayan nyo lako mga minon. Narigat na daka-apan San mi ngap-apaan? Isumat nga min. Makiapa mo't imbis ko mamakisarita na sayat. Leave it to me, bakit? Kasta ti bagbaga ka nagigya kakadwa kagawad ta nagudwadan. Anya? Adda umay ayon ka ni Mrs. Pakis. Iswa, natangsit latamat ka natangken ti ulo na. Na ito tirigat na. Sum ka na dagos ti tuglap ko. Apama na nakapano ni katugang. Ay. Sabagay. Awan takas na. Awan matmang tilaw kanya. Tawan ni Rosa. Ay.
Apagis, ti palagilat kung di sa pa. Reporting, Chairman. Oh, anya. Anyat ba naginapan nyo kinita madimuli sa private apatak dari jay pakaaramidan ti road widening kan nakapropose a satellite market. Awan na balinan na gaya agdemolis ko ma. Ah, apay ngay? Kat no, masaw, bareta kas kadarangadi mo, tinakalayat ijay ang sangputan na gaya agdemolis. Ne, naglaingan? Uwan, Chairman. Saan nga trabaho, nagdi trabahador, itay nakadanon kami dyan. No din, nakapaskad da amin, na nakalayat ka nagdi ramit da nga trabaho. Naturid mat nga rod ni Mrs. Pakis. Nakasagana amang ilaban, iti panagpatakder na, iti san namat ako kwa, winodaga. Uwan nga raw. Ala, indorso yung matanda ita problema iya ili. Dagiti langan masaknan ti mangkita iti dayjay. Ay, makasapulan mo't na ti kardayo, ah. Wan Anyat ko na nagiti kakadua kagawa na ya. Nagudduan samot kami ti grupo, Chairman. Ay, Oposisyon na talaga nagiti na duma kakadua. wan nga raw, usod ako nam. Limamat ti kumontra ken Mrs. Pakis. Siyempre, sa nakumontra da kagawad akop ken kagawad padtok. Ay kasano, kabagyan damat nga may ni Mrs. Pakis. Woy. Siyempre, di damot itulaw, ang maabak di ikit da. Ang para makita, aggaraw dagiti lima, akagawad, pakairamanam. Suportarak matida. Ala, di kaya bunto-buntog. Masapula malpasadagos to'y pagpwestuan ti groceria. Kan boarding house tumat ti kagudwana. Talaga gaya mga itultulo yulat ta, Mrs. Pakis. What? Apay dubig? Anyat gagarap. O may kagpasali? O may kamanaktak iti trabaho? Zalmet, Mrs. Tanya garo ti aramidom ditoy. Umayak ag inspect. Inspector ka. Wine. Kita agman gusto mo't lang tararamidan ng iti trabador mo. Oh! Talaga? Adda pa nang isakit mo dito'y patpatakderek apasdek negosyo? Uwan mait, madam. Mayat ti isu man na. Ay, nyagat kami tiga po na paritan da kayo pangagpatakder dito ya. Awal lang arot akin ko kwa. Talaga ba't? Ngam ni katuga nga magusting. Ha? At babawi ka nang iputos kan kwa na. Apay, Madam Pakis. Agasam! Imay ditoy, intudo-tudo na kit din dagiti muhon. This is not property of any individual. This is a barangay property kung kuna na kit din. Kung di English kanupay mo. Pwe! Kasla pa'y agamod kayo ti kasta dyaryo, Madam. Ay, mapanagamod na jayan. Pwe! Pwento ba na ninton bigat? Ha? Masurunak ka talaga. Ne. Ay, tararamidan ni Duming itaya ni Mrs. Pakis ako namlan sino anak kabani ka sa mga manbandar ka dagiti karpintero na. Ay, sos, tubig! Kagawad tubig na yan. Di ka ba danagan? Si Kati may sa agkes. Inton maangay di inaugurasyon. Program dito. Kaduwag to ni Mayora. Na. Da kasada ito ya. Kadwa ni Duming dayta Mrs. Pakis. Ay, kakunsabos na ni Duming. Na. Ay. Sumampi tawak man iti saritaan da. Kampay idi na ano sa kita.
Di ka gumaa kasubsuban ti bumigbig kang alapayag ko. Sa nabalay, kasla kag matmata vampira ita. Talaga mo kasta dagiti mata. Duwag to ni Mayora. Kasta ya, Mrs. Pakis. Unmet, doming ading ko. Talaga si kadto ti kadwa ni Apo Mayora a guest inton inauguration. Ano yan? Inaugurasyon pa eh. Naimbag nga oras mo, Mrs. Pakis. Ada ibaga Apo Chairman na kibiyag. Nay, anya jim bagam. Ay, di kinunag. Adan sakit ibaga Apo Chairman. Excuse me. Abagano, umay kayo makimerienda. Orasan ti break time dagiti trabahador ko. Sana ka makimerienda no di kat umayak agpamerienda. Si kamot, Mrs. Pakis. Chairman. Tagda ka rito, Ming. Dinaklapdan, adumiskat eh. Oo, Chairman. Mrs. Pakis, kasta pa. Panawag dito ni Chairman. Napapagsamot ti gagara na katakayaw. Diyan mo. Taawan mo ti appointment na kanya. San mo ta ka sa pulan ti appointment kat no makigayim ti tao? Huwan mo't kiti, anyaya ti gagaram, Chairman. Kaya't kula makita mo to'y patpatak derem kat, 2 grados sa payday ti patak derem. Medyo, agreklamo, ijay langit ti mayat nga agreklamo. Basta, oray naman no demonyo ti agdebdeb pa. Tumakder na ito'y abalay ti negosyo. Kasta aya. Huwan mat, isungay tapay laeng. Chairman gusting. Ibagamon ti ibagam, tasong batak. Amok mat kat, numero 1 ka a kontra iti daytoy. Alak ti patak der mo lata. Ituloy mo lata. Oray dumanon ni langit na makitan to iti udi na. Ay sus! Saan lang to akabailanan nga agawan pa ito'y dagak? Tapat patakdira kon itinalagda a pasdek tinigkosyok. Makita man tilaeng dagiti agrek-reklamo a barangay kagawad. Mapamulagat ka, Chairman? Apay, di mo ti garaw dagiti kagawad mo. Itarumdak ka no. Para makita kumpadrek ni Mayor, kastamet ken ni Gobernador. Nagngangato at tao dagiti protector ko. Ay, ang mga nuad dapay senador. Dakay gayam ti officer of the day ita, kagawad akaw. Uwan, Doming. Imbagamot kanyak ni Mrs. Pakis. Bayag ka ijay ayan ti construction da iti kalman. Uy, adaw tinagsarsaritaan mo. Ket amom, ikan na kanto kanumat ti paset mo iti maangay a programa inton inaugurasyon na. Kasta aya? Ay, yakmat maawatan no daddo ba na di abakag? Ne, di mo maawatan. Di mo ka din ammo. No apay nga isingsingad na ti baginakin ka. Tamagag man kin ka. Apay berber nga sandak matan iti kagawad kitib. Laita? Binirngasan na kati kagawad kitib. Kaputa, amin sana arami din a project iti barangay tayo. Adda na kitib mo? Ne. Madimot dito nga ibagbagam Doming. Sanak mo't ako mikitib. Sanak mo't ako kurakot no kasta ti bagbagada. Awan imbagbaga kakasta. Si kamat lang ti mangibagbaga. Ne. Di ka sumalsalin iti construction ni Mrs. Pakis. No di mo kaya ti makaraman. Depende iti may paraman kagawad. Apay, anya ngamin kumaya ti may paraman kanyak. Ne. Dila mabalen, duata a makaraman no niya rajay.
Dinak man pilis-pilisupuan. Laglagi pong akagawadak. Nabutusanak. Ora, ita saan ka mo't ngayong botos? Nita. Apay, ayang agpudot ka. Agkad-kadwata mo. Apay, saan ngayong baga ni Mrs. Pakis kan ka? Anya. Agkakadwata yo. Danag mo na ya. Kontraak ka ni chairman. Uray pa'y no katugangak. Talaga? Uy, isa di ka madanagan. Adda batotak. Ne. Maiturod mo nga ipang orke ni katugangam chairman ti batutam? No kasapulan, apay kay dinasaan. Isa di ka madanagan kakawan. Agkakadwata yo. Agkadkadwata. Talaga na tangsit na di apakis. Bagay launay kapilyedo na. Ne. Adaman ng kaguram. Adaman parikot. Diyan barangay tayaw. Ado, dahil di Mrs. Pakis, tuloy na lata di patpatakder na abalay negosyo na iigid ti kalsada. Ay nagusteng. No awan lakit ti pakasagsagidan yo. Baybayan yun. No awan lakit di ti agriring akin kukwa. Anyakit nga wanan, kat kukwa ti amin na bubarangay. Barangay Neds amakun ko na dayjay. Sa may sakit, propose apakaipatakdiran ti satellite market. Depende no kasano ti kalawa di ibati ti roadway dining. Ay kat isua. Ti ibagam. Tapno mapasardeng ti panagpatrabaho na. Sambutan nyo itatadi pa'y nalpas. Narigat taon no sa larakrakan no orayan na namalpas. Adda pagkarkarit ng abogado akan nakano. Agin attorney siya mo. Ta attorney na chit kung kunada mo. Anya, attorney Natche. Unmet. Attorney na chit pa'y laeng ye pampanakil na akaanakan ng abogado. Awawagan da lang amin iti attorney. Ngam nasilpan mo iti natchit. Kahit na asawan, attorney saan pa'y? Adilantado na unay. Aniyan day. Ay, nawata man ba kahit? Word. Kasanon no di abogado ng itang sitda mangigigam wino mang dipinsan tokin kwa nakit no way matgayam. Anya dagitan nga bagbagam. Attorney Natche, no attorney no way. Katwen, attorney no more, kasyay. Tanabanitog tumot gayam, tadi nakarwar iti bar. Ayun, anya. Hey. Masigurado na ka na, nga abogadong ton, dayay. Ay, suswan mat. Di dagbilang di piyag no di pa'y nagpes sa titlog kunada nga rod. Tapno maliklikan ti panagsakit ti buksit, ginatangsit akabarangayan. Ne, nakadakda matan di buksit ni Mrs. Pakis ditan. Anya kumakang kano agsakit. Uwan na niya. Ay, aglalaok pa'y kadinti masasaukon. Makapaluksaw ngamin at talaga dayjay. Nagtangkan ti ulo na, Mrs. Pakis. Nasapan sa ti panawon ti matutudo Talagang agbaliwan ti panawon. Uwan nga ro, chairman. Kalgaw pa lang, nor arigan, ngam kanayin ti tudunan. Dan sapay mapaspasong nga na bagyaw. Aya, Sa bagay, saan samat na masigurado, no, agland phone. Kan adayo dito ayan tayo. madadal dagiti mula anay mula para kalgaw no Kastilaang. Malnakda. Ay, uwan. Kas kadagitay pitsay ni Rose di Kalman. Nalmas da. No maisti maimula, mayat. Ay kasanon, no tabako sa ay mayat no maista tudo ti kasapulan dayjay ket ay sus Tapos king ginan. nagpisa ore la kintai ti barangay ay Lamisaan. Delikado. hey Rumartan Ay, saan? Delikado na kiti. Wire kan poste ti kuryente. ay Sumirip pa di lamisaan. ay Rumartan dumeng ay sus nakaputputan tibot lagsar dengan delikadong tilubong Bisa makapatanagan.
Chairman! Chairman! Oh, naggapuam kagawad sakop. Nalpasan ti problema yo. Gi-construction ni ikit mi ang Mrs. Pakis. Na, nalpas, apay. Narba di nalpas mi nga umuna akad sa aran. Narpuugan. Nalpasan. Anya. Nawanan ti isyaw. Nalpasan. Nagkingkinhan. Ay, nagyaman ako. Tagainap lang kaya. Dumi! Mabali namin! Agkapi tayo, pay. Agmerienda ka, pay, dom. Sakbay nga agluwas ka. Alawon man. Tajak tuket ang bisin iti biyahe. Ayun No, dakit di balon masaramsam, tagbalon ka. Makaminos kay ti gastos, iti panagbiyahe no, dabalon mo kay. Siyakat o galit tagbalbalon. May mayat nga dayo, tayad dabalon tayo, no kasta ngagbiyahe tayo, iso paya pampanunutin. Ay katun gayam, imbag adamot laangan kompleto at travel pass mo, dumay. Ada, nakaprasak mo iti medical certificate. Nadya sa lang mo di sa pulon da. Awansan ti swab test nga isutin nangin abayaran. Ay, Wayne, awan daytan. Dati sa langan pang rapid test sa ti pakpakat na kadagiti agsangpait wino rumwar dito ili tayo. Doan yakit di deta kita ti virus ita Milyon sabot tinatayan. Wayne nga road. Nay, makatawon mo tan, manipod ng rugi dito pandemya, di mo't lamalmalpasan. Pudno asan tayo nga mo no anya ti banagan dayta pandemya, aging kay ti malpas ti COVID. Nakaama ka talaga tagbibiyahe. Saan nga amo no sino daw ti makapulpula-pula tao. Iso super anad ti kasapulan. When kitam anaimbag ti papanamdumeng. Lisyam dagiti sabali a tao. Well, Saan lang asikat ti agsagaban no makaptan ka Datayo amin ano ko Ay na, yat adayo ni Apo Diyos. Yadayo na tayo kumay ti dayta, Pairos. Napaanan di manugang mao. Agmay sama ni Rusa dinamuno ka asumangpet. Talaga kasta ta pandemya nga rod. Kasayatan la di agyan tayo latta iti unag ti balayin. Kapilitan la nagbiyahe ni Doming tadaguli mo di mga ayab kan kwa na. Dayta nga rod kat. Ala, panawang kayo pa nga agi na dito Makatuturo ka ko. Rumbeng ko mga orayan da nga glimpyo ti panawan. Barang maudin day jay, nanang. Ay, nakaisimpa kan kadagiti isimpam dito'y kusina. Ay, nung kaintay maturugan. Anya day jay. Kasla da masaysay o kung aling asaw ti malutluto adinagdang. Ala, addamanan kasla glutluto iti dinangdang. Masansan amalanglang abko day tananang. Ay narusa, adda ka balayo asa na makikita. Uno karubayo nga ta, kat isud ati aglutluto. Anya? Ala ni nanang, mangbutbutang. Ay sana ka mangbutbutang anak ko. Talaga ka no nga dadagiti kakasta aparswa. Saan makita ida? Mabutang sakit nga rodo na maturog iji kwarto mikin ni Dumeng. Anya? Umayak lagyap lagi iji kwarto pagturugan taon. Agkakakwarto tayo, nanang. Syaklatan ti kadom ang maturog, tane. Kudamlan nakalagip mo't nga niya ni tatang mo. Anapan iji ayan dagiti naka-duty barangay taanod. Makipagronda ka na. Kasta ka ne? Word. Saan sa kanumot la makaturog? Iso aday jay.
Imulog. Agrundada ka no. Mga no parbangon to ninton sumangkot. So, maturog takit din. Wala nang. Agyaman nagtakat ka doon na. Uwan, hala, maturog tan. Wala. Agay datan na nang. Mabuto nga kung katagay bagpagayo agagayam. Lawan da kijay. Nasingput da kijay. Saan mo matadang tangran ida. Gagayam da ka. Nga ta, nanang. Uwan. Ay, kas ko na day di idang ko. Kasta ka no. Iso di kang but-butang rusa. Makaikawa mo, ti kanayo nakaawan ni Kagawad Duming, Chairman. Aday na tindaran na seminary di Manila. Nagseminar man idin. Sa bali man day jayen Ado ti pakakumikuman na. Ay, awan na Kasano nga isunto ti Indursoyaw. Nadantong mo sa bali apakakumikuman na. Hawanin ti eleksyon ti barangay. Aya. Pagduaduan man din. Ang mga ma-extend man din. Ne. Mayat, ano kasta, Chairman? Kaya't nasawan, aglayon tayo manin nga opisyal. Kapilitan bilang. Ayos! Kagawa na tulat na, Nay, di ka payagpispista inong. San paya sigurado mailayon tayo? Di ka unay tamangan numasukal. Mayat na talaga, wad naman ng extension. Benek! Benek kayo dito! Ne. Ada benek dito rin daw. Ay, sti! Aglako iti benek kunak kuma. Nay, imbag man ina, naawit yun neta sa ngalababon nag. Ay, nadagsan! Iso ang gatangin niyo amin ang kasyanda kuma. Ha? Ne. Isimre kong Chairman. Gatangin niyo day sa ngalababon na. Kasyanda nga inayaw. Nanaman day to'y makaadom ti mga antak. Paimasin na tikaan mo. Ay. Wala na, Chairman. Ay, huwag gaya. Si kaya ni Chairman Gusteng. Unmat. No other than. Siyak nga rod. Apay aya. Ay, apag isaw. Si ka talaga ti plano apangilakwan ti sangalababan na. Tumpak! Na. Gatangan mo, Chairman. Tayo di nga yan nakturay sa nga duyog laang. Yay. Anya ka mutin lakay. Pinakyaw mo lang arodan ti sangalababon na inkuy-kuyok mo hindi na naglakaw. Di kagreklamon. Isipam kiti ti pagidanan. Tinaksukunan ni Rosa. Mabuteng awan kadwa na ibalay da. Awagan na kan tumatlaang no di ka pa'y lamapan. Uwan, mapanakon. Asikaswam ni ina. Ne, anyagam tinagan na itayin. Ay saus day taman. Di ka pa'y gayam amo tinagan na ngam insang tutmaon. Damaga mo Ala, surutan dak. Mayat, iday papanantayo. Uray ta, nakaturugan di anak yaw. Ay na. Agsardeng tayo di tayo. Aga-away tayo. Agyan kayo iti masikigak. Day, magparitrato tayo ka diin Mayat mo ti pa nag-aabay tayo. Anya nga paritrato mo ditang ibang pagamuguste. Tagtagare. Yalam et kulitam. Susapo. Yalam et kulitam. Ay. Akulit wadi.
sir. Suray. Ayantan. Damag kumamot kan kano sa dino to'y ayantan. Nini. Di mo mutam mo? Saan nga road? Ah, Kat no'y tayo nakariingap kat adda tamutin dito nagpintas asilid. ewan nga rod. Kun. Ni. Apay akas to'y tisuot ko. Na, ayun. Nakasapin ka mo't iti baroy buhyan. Kun, ay na, dahi tayo mo't uniforme ti barangay data in Paris mo. Katsika. Apay, Nangalaalaan mo dita short panty boy scout asuot mo. Ah. Sakit. Kimuna mo na di katugangag na din Paris mo. nene. Ay, unpay sa... Aguray ka. Katno, sapin ko na ka. Ay, nagalas kat gayam to'y suot kon. Ah, Nagsinukatan samot itin sapin. ay, Sapin mo to'y short pa na suot ko. Sapin ti Boy Scout. Kat na iday mat baroy buyan na sida suot ko. Day tayo suot mo. Ito tayo magbaga na apantilit. Nagdumukon. Anyat mapaspasama katatan baka. Ay, Kasano nakapag sinukat na nga ikat. Di ka mo't pinunpuntusan. ay gan, ilalak na ka yan. Awan na't di ka may bagbaga. Ni inabunak. Bumubunak. Isuretan. Di kay mas dawan. Adda kayo dito unag tidaga. Ha? Iti pagaryanda kiti bumabandag. Kan agbabalitaw. Ay, maray awag ka na kayo. Ha? Lakay kan bakit kayo ngam? Okay kayo. Anya? Sumurot kayo kada kami. Ay, Oh, da kayo agiya. Ag-blaster kayo. Blaster! gusteng. Kita dagiti pasurot na. Ngi. Banyas kan tukak. Batok tayo ta. Isumot lang isu. Nakaskas daw. Nagbatay ti batog iti bukot ti banyas. Ay, Dito, anya na ti ito. pamatyan nyo kadagiti amin nga imbagak kada kayo. Wala! Surutan nyo dito dua na biyag. Itunda na kayo iti panganan. Ha? Mangantayo pa, sada kayo ito palubusan nga agsubli iti rabaw ti daga. Ni. Na. Ay, supahing. Naitanam-tan samot na si bibiyag. Unag kanumot ti daga na ito. Ayan tayo. Dagdagarin. Datanti kagasaatan ko ng kiti. Iso nga aguli magtalatan gusteng. Ne, dayjay. Naggaraon ti banyas. Agpakapakangan nga madayaw. Aglagto-lagtumot dito kak. Surutun ta idahan. Ay, salbag. Ala, mangan kayo. Akpusok kayo. Bakit? Mangantahan. Agkakaimas di na idasar. Napulpugan alup-lupot ti manukan. Nagimaskat nga tanday ta. Malaplap di ta pingping ti nakapapel alitson ababoy. Gusteng, saan ta amangan? Anya, undaway tan. Itala nga makaramantay di kasto. Ay, sus, saan ta amangan kunak? Di ka dumarap dita. Di mo darupon dita nakadasar amakaan. Di ka man. Saan? Amo ka makakabukab kan. Ay, di nakman taglan. Tarupuntan bakit? Ay, sus, saan kunak? Nagdadakal na kita matayo. Amang mulmulagat kadagiti na itasar. Namapayati kayo matlag. Tugawan. Tamangan kayon. Kwa. Saan kami amabisen? Saan kami amangan? Hapayati kayo mangan. Ang kakaimas dagiti na itasar. Hala. Mangan kayon. Kwa. Saan kami amabisen? Saan kami amangan? Kayat yung. Akananti sa bali na kita. Sige kayo.
Saan kami amagan? Tuladang din ba kang gusteng? Ay, saan kami amabisin? Saan kami amabisin? Saan kami amagan? Saan kami amabisin? Saan kami amangan? Dakagawad inungkan kulas. Uy! Naggasaptan ko na sa kaanakan. Ay, Chairman, di kayo makan? Anong wine? Mabisinak, daraw pa lang ka. Oray sa dino. Adda ka kontrabida, inong. Ay, lakay ba'y am idakat mabisin da unay? Ha? Timay kayo. Da kayon timangan. Saan da kano mabisin? Saan da mangan? Agin ka po, simda ka anakan. Bukudan at akamagkabundan. Pupunang ka lang. Na. Sufing. Ibusin yan. Ay, saan ta ang mabisin, gusteng? Saan ta ang mangan? Anyan. Siyak mo, di maltutan sa albag. Da kayo nga agulitag. Da kayo mat nga agayan-ayan. Asan ang mabisin? Sumurot kayo kanya. Ha? Gusteng, umaykan. Sumurot ta kano kan kuanan. Intan. Ala, panawan na kami dito. Hindi pa talaga. Kisak mi amin pinakadasar. Sayang. Na ipugsot impapol mo apitso. Pinutun. Ala. Kabukabin nyo amin nagitan. Surutan may gibasi ka tao. Sige, Sufing, bakit? Surutan tan kinangayap ka na ta. Daytoy tibaklayam gusting. Daytoy mat ti susuunam. Suping. Kanya dagiti nakasupot, kabsat. Wan. Yakpay na ipakakada kayo. Tinagan ko. Siyak ni Ari sa nga piso. Ari sa nga piso. Tumboy nga ari. Ay, Wan. Lakyan ak nga Ari. Takas ka di. Damot gayam laki na kaibaan ni Diwaw. Sana ka nang rabrabak. Isuot tiyo katawan. Timbaga kanakan ko. Ay, Hala. Paklayam daytan gusting. Susunam matan daytan labba. Suping. ay, uwan. Dayta, hintayo nga ro din. Sa dino titurungan tayo, ari sa nga pisaw. Dita! Dita, Rukib! Tipagnaan tayo! Nga maganag kayo! Kaputa teritoryo ni Ari 5 piso! Kan Reyna, sentima! Tipagnaan tayo! Sino nga ari 5 piso kan rin na sintima na kita? Napigsak ti magnet ni 5 piso! Kat narigatan! No magnetan, wano sa lamang kaan nakitbida kita imotyo! Nalakala nga isukat na, nagiti kinabak nang da. Ana babatik kalidad na. Kadagiti intad ko kinabak nang kada kayo. Nagti kaya kananad. Ha? Kahit mga asawan, ari sa nga piso, kinabak nang dagiti impaawit mo kada kami? Awan duha-duha kinabak nang. Kapitan Gustilo. San ayak nga dotera paap mo nga i-project EJ barangay mo. Ay, adu Takijay, ti concentrate mo panunutan. Bayat ti panagtalyasat tayo. Di kay tumaltalya o iti makanigid. Kan makanawan asikigam. O di, gung streetak, apo ari sa nga piso. Exactly! Going straight kayo magna. Aging gatumpor kay to iti abot. Arumwaran nyo dito pagarian mo dito unig. Tidaka. Nga. Kaya ta sa unday ta, makatapaw kaminton iti rabaw ti daga, iti lubong may. Wan! Makawid kayon ton. Kat amoyo no anya da kita impawit ko. Kada kayo. Anya ngagpaiso dagito. Nagdagsan to imbaklay ko. Ure siyak. Dahito sinusuod ko. Nadagsan. Nakasot kayo. Masaan kayo nasulisog. Anangan kada kitay indasar da kitay servidorami. Kan kayo
Ay, anya nga ron dagitoy. Balito! Agsagsa nga pula pisos! Kulitab! Balik daw. Nakaskas daw. San una yan nagpadagsan na kita ngay nawit yung kaputa at tapan nakabalin ko anang ipalagaan tap numawit yung Nagsayaatan. ama partakan nyo tatnay makapatog tayo dito yung teritoryo ni Ari 5 piso Anwan na kami ngayon na makita na kami. ay sus sukatan na nakiti iwat yo iti saglilima apay kay abalito Partakan tangarot bakit? Ay na. Sayang dagiti balito kay muta no masukatan ni Tipiki. Ay na. Kung gusteng, urayan na ka. Urayan na kat ninadagsan to'y sinusuon ko alabas ang sasanga pula pisaw. Partakan! Masapol ang makalabas tan ditoy. Ayan nga. delikado kayo no punto-puntok kayo Dumagdagsan mo to'y sinusuot kang. Ay na, napakbon to'y sa nga labas ang sasanga pula. Ay, una yan. Hawanan, napakbon ti balitok. Apay ngay. Banak mo ito na iwaris alinaon ti labak. Saan mo ta balitok? Balitok, kunam. Banak mo sa orka ari sa nga pisaw. nang agring kayon nanang Bigatan. nabatibat kansa Ay, kwa. Natagtagainap ko magtintay sa nga lababan na krusa. anya abenak nanang Awan, Rosa. Domi, mabali namin. Dom, anya itang update iti pandemya. Awan, pati pakabang aran. Nagado ti agreklamo. Masikuran da unay ni ti kaado ti Rikitito sagbay ti panagbiyahe amapan iti sabali nga ili. Dahil nga raw, nagitilaunay agbibiyahe iti produkto. Wen nga rod, natungday da amin, nalugi dagiti negosyante. Agbisin mo't dagiti daduma nga umili. Awan mapalin. Urayagan ano tayo. Talaga kastoy latan. Kaya't ko pa'y kumati agpasyar. Awan pa'y deta pasya-pasya, Rosa. Nasantay nga mo nagiti tao ang masabat tayo. Wen nga rod, taposible a COVID career ta. Isu nga anos lata ti kasapulan. Ay, Kaya rigan tayo ti balod. Sana balay na kayarigan tayo ti balaw. Basta saan tayo ang maakaran ni ti COVID. Wen latan Anya ngay nga rod. Sige, agrabwatak, tamapanak iti po ni Raria. Adangatan ni nanang ijay. Nimbagkit diya, tanayaka rin iti nagbugsutan ti punirarya. Tano saan? Ang mga kapilitan nga insirayaw. Wanan niya. Ay, sige, inaklabi it agrabwat, Dom. Mawasikuralan na iti tao. Karaman ni Rosa. GCQ. General Community Quarantine. Ay, ti protocol. Maparita na rumuwar na iti senior citizen ngagtawon iti nangat-ngato ng 65. Kan nagitag tutubo anabababa ng 15 idadda. Ay, adumot nagreklamo ritan. Adumot nagiti nalablabas ng 65 ti taon da senior citizen ti nasalagisag palay. Kat isulat ti paratinda para ti pamilya.
Sa bahala nga pagreklamo na iti tao ti kinaingat ti panagbiyahe asumrek kan rumor iti syudad wenno ilay. Nagasamaya ti bayadan da swab test wenno antigen test. Sana na mababalaw na itang reklamo. Tapod no ang makapasurunan na ti a pandemya. Nakita'y daduma pa ya lugar wano ilay. Bayadam pa data medical certificate. Kat libre mo tinaduma. Ala, anya iti maraminan ng iti common tao. Kung ako na kahit tunggal agdis ti bukot ko ikipagidaan. Sigurado tasuyaab. Katupal na. Ay, turog. Naimbag ta si katanda nito'y, Chairman. Ang iti problema am Inga. Nadaksan, di bakbaklaya ka problema, Chairman. Sapay ko matulungan dak. Isumot labang kingin day tabagam. Marigatan ka na mangibaklay. Uwan nga ron, Chairman. Pag-aamoy yung matikinarigat ti panagbiag mi ti asawak. Sangkasapul, sangkasaang. Kunada itikas ka na kami. Kan amoy yung dumano ti putot ko. Apagpakanak. Amoy yung pay. Asan nakamatulungan ni bakit kung agsapul iti bagbiag may. Tamoy yung may. Awan pa'y makatawan di buridak ka nagitipito aputot ko. Pito. Pelat sa nga dosina. Ay, amok na kita. Pito ang naagda-agdan dagiti putot mo. Kan, amoy umay nga. Hindi kang itingitan ti lockdown. Impar pa rin tumang ko ti binitbit ko akal diro me ngay may ko intay tayo jay multipurpose at kay warwarasan ini ti ayuda agasem naibabay na kini igapot ka do ti putot ko. Pinakibiyangan niyo pa'y tingado ti putot ko. Kwaing ko ay... Mabit lang, Chairman. Please. Di mo ba't mapaglibakan? Ngayon buking nakpayada kapabitluwag din anayawatan iti ayuda. Sana ya, Chairman. Sa ita. Itatamalmalpasan di problema iti COVID. Nadagdagsan man na problema ti bakbaklay. Ay, anya na ako ay tapisaksan. Di ka nga rin dagsangit akastaing ko. Ipagamon ti kagaram. Anya ti problema. Ti katungangan. Anyat problema ni Mang Ingo, Chairman. Urela agluluwasit ang nasabat ko di tarwa. Nagado ti problema na. San na ka dun akabaala na baklayen? Binin sa binsana, kitimade, ng konsensya pa'y. Anya? Kaya tiyasawan, kinonsensya na kayo. Anyat nakairamramanan nyo nga, itinatagsan na problema na. Nagproblema tayo iti kang itingitan ti COVID, gapu kadag iti nagado, ariklamo ide may papan iti ayuda.
Dayja itimpalagip na. Aya. Sana yang iso ti may sa kadagiti kaadwan iti naala food pack. Wen, hanggang siyempre, agkurang lata ata aduda asang kapamilya. Anan. Saan na anawatan ti sitwasyon ni day? Nagadaw ti mabisin idi apanawain. Siyempre, nabingbingay. Uno, kinita tayo mo daw itinaddo mga kasapula. Sa anak lata na nagpalawag. Okay, anya ti ginagara na nga. Nagatidog tilitan niya na. Aging ka nagtungpal iti major problem na. Major problem? Ni Wen, ti kang runa na problema ngayon man na ti kayat ko asawen kagawad. Okay. Anya ti problema na? Ni katugangan na. Ay, dahil jay mo ti mali kadagiti katugangan no daduma. Nay. Jak pala imbagan wanyat problema na kan katugangan na. Kumuntra ka mo tadago sa ni katugangan na. Kapun sa mo takapada mamanugang. Ha? Sa bagay, adwa talaga dagitay manugang adi makakinawatan dagitay kaskanyak akatugangan. Ay ngam sana may papaniti katugangan ken manugang tinadagsen na parikot ni Ingo. Anya nga raw? Dagitay kakabsat ni bakit na. Karamanan dagitay abirat na. Aya. Dagitay ita tirigat na no pumaot ti biyag mi a senyor. Dayta ket no nareklamaw ken sana makaanos ti manugang amang danggay iti asawa ng anak ti katugangan na. Oo na. Sipay dagiti lalakay ken babaketen adi makabael ang mga sikaso iti bagbagida. Sipay dagiti sandan nga ammo ti laod ken daya dagiti agsublin nga ubing gapot kinapaot ti panagbiagda. Apay nga ya kaasida. Dagiti nga rod no saanin amanusan nga iwanan dagiti anak agraman manugang. So nga daw dawat ko amatayak kumaan kabayatan anapigsaak pay. Tama nga no kuskusayan daktulatan iti suli. Numagtengko ti kas iti edad ita di katugangan ni Ingo. Anyat mako namtumeng. Aganos talatan Ingo. Datamot ti kayat ni Inang ang pakipagyanan. Adi angay nga ron bakit? Karigat na. Kumarkaramot talang matiti kinarigat ti kasasaad tayo. Day talaang mabainak la kumakan kang awan mabalin ko. Inang kumot ti masaknan. Wen, tinak pa kadanagan. Anyagayam ti kunada ijay barangay hall. Gapo iti kaiistoryak. Jak maibaga talaga ti kagarak. Anya? Sana bali bakit tagsubliak to? Apay nga men. Anya ti inis istoryam ta uray la nalipatam ti talaga agagaram. Imbagak laeng mo, dagiti napasaran tayo idi lockdown. Unay kan Ingaw? Mabay na ka talaga. Manyangay nga road. Agsubli kan tulat nga rod bareng adamot matignay ti puso na makatulong kada tayo. Itatang napasagida na kiti usto karagit imbagbagana. Anyat imbagbagana Nagkalkalat katlaang mat ti saritaan may kapoy ti katugangan ni Ingaw. Wang. Agkabaw ka no. Nakaro ti kabaw nan sakit. Agkarasakit ka nun. Ket, siyempre, ti paggastusan da. Tamalaksid anagado ti putot na. Mabasid na pa Win nga rod. Saan mo't matulungan ni bakit na Tada baby da. Dahil nga raul. Isa nakakaasi di katugangan na. Saan amaasikaso iti husto?
Ang ada question. Anya dayta? Adumot ka no ti kakabsat ni bakit na. Napayasaan da man laka no makitinlulong. Mat nga agpaiso. Kaaduan na kat agsisinublat dagiti anak, apagyanan tinaganak no saan tan amakabaal. Paedam da ka no man. At da iti adayaw, kat siyempre, saan akayat ni bakit agbiyahe? Daytan Kapilitan nga isudat ipagyanan na aginggat si bibiyag. Una, kat dayjay tiyas asob ni Ingo. Agdaw-dawat iti tulo. Di tulungan Uy, idalan iti barangay. Mangted na iti mangted Kasta ti kunan ni tatan. Kas Senyor President, ti Senyor Citizen, idaulwak dagiti kakadwa ta bisitaan ni man di katugangan ni Inkaw. Kawun, Adukat dagiti pensyonado a kakadwa. Bareng mangtedda iti tulong pinansyal. nakuliktaan idan iti tulong. Uri sanda namang tadijay. Di ore man nakuliktaan idan no maasyanda. Kat nayunan dat intedda. Uwan mo't kit dia. Ay, kaasimot da Inkaw. Di lang aro din ti anak da. Adanda ni saan da pa'y ama isapulan iti pagbiag da. Na inayon pa'y mo't di inang di asawa na. Talaga kasta Tawan mo't sa bali akamanganen, di katugangan na ita, tasaanen na makabaul. Da ita akit tirigat na. Kaasi, dagitay napaot ti biag da. Nga orela sa andan nga mo ti lubong da. Kaasi dalaan. Iso nga rod ako nak. Saan ko akaya ti lumakay unay? Di oray syakmat. Ngamadaya mabalinan tayo no saan tayo paimot nga oras ti matay. Day talang Isa mistik na maminsan. Di pa na ngay ayawan anaimbag ka dagiti agsakitan senyor. Nay. Kaslay bagamutan ano agsakit ti senyor kat bayanan amatay. Ay madimot. Kaslakastan Adamot nga mindagitay senyor akas na saan akayat ti matay. Ay wan. Ay, agpasudit ako nam. Ado dagitay grabe lang aro din ti sakit da nga ipatay da ko man. Paitaray da pa'y lay ospital. Ada pa'y dagitay agpilit nga agpaopera tapno malasatan dala ti sakit na. Nga uray awan mo't nga ro din bukod da kwarta pagpaoperada. No labsen ti agsarita, irurumundan dagiti anak da mapanawan da. Ta siyempre, isudan ti aggastos. Kat kasanaon no kas pagaringan kas kadaing ko, anagadot anak da, ay awanan Si Kamit. Asus, no siyak lakay. Kay kayat ko amataya ko, ngamtay patartarahanak tukit din na jak amot lubong ko. Awun na. Saan mo't nga ro dati pagayatan tayo ti masurot. No saan mo pa'y nga oras, kasjay at talaga tigasan mo, ay awan mabalin tayo. Naimbag nga oras yo, kagawad. Damanon kayo Sumra kayo, ma'am. Ay. Panyan ti kaduti alahas na ito. Ay na, ma'am ka no. Siyak ti maysa kadagiti anak ni Bakit Imaya, katugangan ni Ingo abayaw ko. Ha? Amok nga amo yung ti kasasaad ni Inang mi nga Imaya. Masaksakit kagawad. Kat awanan ti pangalaan ni Ingo. Ti kapsat ko nga asawa ni Ingo. Awan. Ang moment may papaniti problema ni kayong mo nga Ingo, iti katugangan na inayaw. Sapo. Ay, labo. May sursuro at ako. Kaasyanda kami kagawad. Anyat nagan mo itayan natin. Siyak ni seksiya. Saan seksiya? Ta nailimang ko laang matibuyong ko.
Ha? Uwan kagawad. Ay na po, nagrigat ti balasang abuyungan. Ta kaya rigan na mula tay saan ang makaangas ang nakaapot iti face mask nga iwas COVID. Oo. Ano, tigreklamo iti face mask? Makapatay. Ah, Nagrigat ti agangas. Saan na matumtumpungan ti maya ta face mask. Nang runa lang arudan no agusar ka iti face shield. Ay na po, matay ka. ah, Kasmat laang iti panangilamang iti buyong kagawad. Permi nga iro ti gardel ko si ka. aya. Ano na ito? Ang asan mo't kit de ati maipapan iti buyong wano gardel kas kada face mask ti gagara. Uwan mo, anya, tigagaram. Ading ko seksiya. Ni inang mi ada nga min last request na. Maudi abilin kunak man laengan tanalawlawag. Anya reta abilay. Kaya't na kayo kanaw ang makita. Da kayo amin nga opisyal ti barangay. Aya. Ni, apay ka now? Ay, hindi ka mo. Isulaang mat ti makaibaga. Isu pang aasiyo ka di kagawad. Umay kayo, asap. Anya? Ay, kwa. Medyo saan sa amatong paleta asap, ading. Siyempre, pakaamuan mi paymot. Arang iti kakadwami. Uray agin gat malam. Matayak no madamdaman. Kunangamin ni inang ko. Isu nga idarasyo ko mabasit ati umay. Maudi abilin day jay. Mabalain. Alaw may kayon. Agigiddan tayo ngagpakita iti matmatay na bisitain tayo. Nataysan. Ne. Wala. Katuga. Kalinong-nunga. Awala ka. Natayan nga. Oray no kasta, dumanon tayo. Kakadwa. Na. Laptambay! Di mo pa itulog ang mabugsat ti angas mo! Ha? Si bibiyag pay? Ay, darasin nyo! Nagsatan ni Ipa. San tayo ang naabutan? Natay ka now. Sana balik. Gan, sana balan, German. Naisurat me, ti kakaiso na abilin na. Anya nga min ayat maudi abilin na. Ato yo, pakibasa yung lakuman. Si kaman timang basa, kagawad dumi. Kada kayo ng opisyal tinlagbugsutan. Di dakon gawidan ng agbugsot. Yay. Imdengan nyo to'y maudi abilin ka. Anyat maudi abilin na, basay madagos. Agabuloy kayo inton lamay ko. Ha? Ta ikararagan kayto kadagiti agbutos. Ay, denggan nyo pa. Masigurado. Layos to tibutos yo. Mailayon kayo amin. Aniya? That's What? Abuloy. Layos abutos. Ha? Nene. Ano na dyan? Layos abutos. Dapat ay eleksyon. Domi, mapali namin. Umadanin ti kasangay ko, kagawad ko lapot. Kamamok nga rod nga inton umay alawas ang German. Unan niya. Balik ka barbaro ka akagawad. Tanapoy tarang kay dinagabrod ni kagawad tandok. Uwan nga rod German. Iso bali umuna apa nagkasangayo ita akagawad akaun. Plano ti agsilibra iti kasangay ko. Total, nalokay mo ti pandemya. Saan na kasi day? O may, mabalintayin ti mangangay iti parambak. Isuna laang kitaan tayo lata ti distancing.
Kanti panang salak niblat ta iti bagay. Wen, natural matkat ngamin data. Masapol akitaan tayo ti cleanliness. Di kasano, Jarman. At nanto nga ta VIP iti kasangay yaw. Ay kasapulan. Awisag ni kumpadri Mayor. Ah, kumpadri yung gayam ni Mayor. Wan mat, nagladaw kan. Ado, ti sana makamam mo iti data. Apo, nagsiyatan, Jarman. Asedag kayo gayam iti dalikan ako na anak. Ay, sana pagpangas. Ngam no project ti pagsasaritaan. Apagbiit la may implementar ti project, tapagbiit kat nga rod ama aprobaran. Sumat lagayam nga ado ti project yaw. Project tayo, kunam, kagawad. Karaman kan, takagawad kakit nga rudin. Ayun gaya man niya. Alakat, ibagayo laang no niya ti maitulong ko, Chairman. Talagang ikan kayo iti assignment yo, da kayo akagawad. Ikonikta kiti barangay activity ti kasangay ka. Isungawan malabsa nakabaranggayan. Ay, mayat nga rin na, Chairman. Kasla, piyestan to ti kasangay yo. Mabalay na kasta. No, umayamin nakabaranggayan. Sigurado na ita, ano maamuan da. Awan to ti saan ang mapakaamuan kagawad. Ay sa Chairman, agpestan to tinagbugsultan. Kasta ti kagarbo ti kasangay mao. Wayne, isu nga ron ngimbaga nga ireserbam ti para kasangay ko tunggal yawat ko kingka ti honorarium ko. Sa bagay, umdas mo't nga tanjay na urnong mao. Addan maigatang iti kalalayngan na kadakkel kaldeng. Apaw, day talaunay ti ihawis ko kada kumpari Mayor. Katuin day jay ito ti maipasango kadag iti espesyal a bisita. Ay talaga, kin gumatang tay ti dakkel baboy, nga iso ti maparti para iti amin. Iso na laang tanay, nagnginamat una yun ti babaw. No, sana problema da ita. Basta agparti tayo iti baboy. Iso Mala, maturog takitin. Masapak nga gariing nubigat, tagpailiak. Inak-awisan da Mayor. Nagpaaramid kan samot iti invitation card. Di pala isot pa itulod mo. Ay, sara mabalin, ipaw-paw ikulaan. Personal na siya ki mangyawat kini kumpadri Mayor. Ay, unay daytan lakay. Kumpadri Mayor kung kunabaw. Ay sus, kababaino da sa bali abakang gag. Ne, ano, kat kumpadrik mo ta talaga. Kumpadrita. Uray pay. Ay, hay dah, dilawang pala dahi taman nga awak ko kat isumot ti rumbang. Ay, alakit na maturog tan. Ay, Nakakatkatawa mo't dito yung naramid ni Doming invitation card yo, tatang. magustuhan. Inaramid na gayam ti request ko. Kung nakit di nanalpas sakbaya nagbiyahe. Pinuyatan naman. Aya. Rush ka no, tatang. Agduado nga rod no magustuhan nyo no saan. On my natal day, kunana. Magustuak. Naramid takid daw ko. Mayat nga rod Yawag ko kanumat kan kuana no anya ti maibagayo. Ibaga, mamaragsa ka na. Thank you kano very much kunam. Mayat ti design ti letterings na Sa nabakrawnan itinatairanan a retrato yo.
Napalawlawan iti nagduduma apakakitaan iti pamadayaw anaaw-awat yun. Agasam. Ada medalya, plaque of appreciation, kan, ada pa'y corona. Wan nga mo, sana coronavirus ha. Ala ni tatang. San mo't a corona may parparabaw iti atidog akahon. Ay, ada yung pa dita kahon na makurunaan. Nay, ada pa'y sash dito na isingsingit. Mayor of the day. Nag-mayor kayo magayam iti may sangal daw. Ay, wala. Kung dito gawak mo't idi opisina ni Mayor. Siya, ti Mayor, iti daydingal daw. Apaw, nagado ti pinirma akan aprubaran. Kasta? Ay, anyan. Apay nagsinaay ka. Kaslasaan ka amaragsakan anak ka. Maragsakan nagtatang. Malagip ko man dagiti sayang gusang apasaray mangag ko iti. Iti umungan dagiti taga nagbugsutan. Oo. Anyat nangag mo. Ada iti nangag ko nagkuna nga agraraman kayo kano. Asus! Amo ko no asino ti nagsasaoy ti kasta. Umapala na niya. Saan nabali? Awanitan. Saan nakagawad? Aya. Kinsa na dayta ti mang dadali ti pampanunutek nga okasyon. I will not allow any rumors to ruin my natal day. Gusto mo lagi English ko, anak ka. Anya? Gusto latan, tata. Adi wow, sana ul. Good news, Chairman! Sigurado mag-good news na ti padamag mo, kagawad ko lapod. Amang pagsubliin ka yung barangay nagukisa na siguro na barangay mo, no agkamkamali ka. Yak kaya't amadadal ti aldaw ko manipo dita. Ay sos, good news talaga, Chairman. At danto ka no espesyal nga irigalo ni Mayor kada kayo. Talaga mo't ni Mayor kaya't nakasursurprisahan. Sigun king kuana, manmanok kanong agrigregalo iti kasji akita ti set. Set nga? Wan, talaga akumpleto kanong Chairman. Ay lakaturay ka, noon niya dahi ta regalo. Anya nga taday jay? Amangan no adamot amo ni Mayor at arataragayan nyo ngam saan nyo pa'y anagon o Chairman. Anya kumangay? Daytan no anya ki di ngagpaiso anya. Ala, makita na to na Chairman. Wen, ay, paggagarinak ni Mayor Tatang, makasangpot mo ilaangan ni Duming. Magkakamat iti kasangayo. Good. Kaano asumangpay? Nagbiyahin, nalapit at danumalam. Good manin. Makatulong ka dagiti rumbang ama isagana. Dagiti mo ilaki di barangay tanod tibiyang na Kas committee chairman, isumot ti mangkita no anyat kasayaatan nga aramidon da. Una. Kasla makit-kita kundi mapasamak. Agmalumsamot na selebrasyon, tatang. Talagang agmalum Iti kaado ti agpabuya, at adun tupay dagiti agbuya. Amangan awanton ti distancing. Addan tulada. Ano dagiti barangay tano da mapusga namang kordon iti pagpabuyaan to dagiti adda ipabuya da. Sa bagay. Uray iti panganan, nakubong. Sana basta dumarop dagiti mangan. Maysa ti sumrek. Adan tumot alkohol ijay, ket agalkohol kalpasan mairsurat na tinagan nasak bay asumrek. Oo. Mayat.
Talaga na plano iti husto, tatang. Una, iwas COVID. Ang tumot nga tati problema. Nasaya at magtadakasang putin ni Dumeng. Katayjay, makumikom adagusan. Kung nga rod, ipakita na mo nga ada may tulong na si Ay kamot. talaga hamot nga da maitultulong na. Nay magamalam yung tatang. Nanan, Ay na. Bagta nakasangpot kan, manugang ka. kinitap ti pakaangayan ti Paskoy. Naisagana mo't gayam amin na nakasapulan. Ay wan, nasiglat mo dagiti kakadwa ti mulong. Bilibak ka na giti senyor. Talagang ang damot gayam partisipasyon da. Ay katuan mo't Ang damot ti Jayo, nagiti barangay Tanaw. Isimsimpadan ti tulda paglinungan. Good. Nakitam ti tarpulen, Dumeng. Ang kabil damot lang at adagitay kunak nga iraman da. Ay, awan. No di yung pa nakita panagkunak. Awan kurang Jayo. Kumplito di award ang makita Jay. na. Manipod grade 1 kayaw. Anya? Papa. Ay sus, inramraman na pa'y dayay. Ay katno, kinit-kita ng tiipos. Ay na, anyan aya uray dagijay inramraman da. Kinapudno na ka na oh. No, adala record, no retrato yun, di kindergarten kayaw. Inraman na pa'y kuma. Diwaw, ay sana uli, unayin. Alam mo, mayad na kita. Kat nakasaganang rod amin para intong bigat. Uy, Chairman. Mabalin yung timaturog at dagos, kalpasan ti pangrabi. Tapno, gwapo kayo inton bigat. What? Anyan. Sapain nyo timaturog, tapno saan kayo agtutuglap inton bigat. Masapula kumplito titurog yung itaarabi. Laun. Agawid kami magtayin ka ni Rosa. Ay, wuna. Masapa kayo nga umalatew inton bigat. Wino, agparbangon kay tukit di Ta kita nyo to anay bag. Ang mga nwada nalipatan yung raman. Iti panagar ko siya. Awal, ibagak to ka ni Rosa. Sige tatang. Sige. Ay, wan, barok. Ay, nasingpot mo't gayam ti manugang ta bakit? Napatigak mo't gayam kikuana. Ay, susi ka akit. Ay, Punasam nga minan, ti panagduadom, iji manugang. win. Nakita ko. Nasingpot mo ta talaga. Amang ano italang agkasangay ka, ti panangiday-dayang mo, kasta. Ay, saan mo't at sikakit di mo't. Ngala, kitam kit di mo't ti pangrabyan tatamang rabita. Tapno gwapo ak nga green. Uwan, sa pain ta ti maturog. Tapno nataer ka inton bika. Ay, permi diwaw. Ay. Ilalabarik nak ti banog kan pan nakaturturog kon. Ingka ngamin agiddan Isaganak pa iti pagbadominton bigat. Anyan, desaganan pa'y. Mangirwar kalatan iti polo shirt ko. Ay nadom, agkotentay ka. Madi Di pagkat nagugwapo akto ni tatangay. Sa mesa, agungat tupay. Anya? Saan mo tasyak tiyag birthday? Nagugwapo akat nga misaon. Ay, saan apakit? Katno si ka ti MC, masapul na presentable ka. Uy, ngam simple laang ti suot ko. Ag shorts, ag maungak turatan. Nilang tatang ti ag coat and tie. Iso lang ti ag Amerikana, tapno iso lang ti makita akatairan inton bigat. Anyan? Una, gapota iso ti king of the day. Itad tayo pa madayo kan kuala na ita inton bigat. Makadlawak adom. Nay, anya ti madlaw mo? Subsobram man ti panangidaydayaw mo kinitatang kon. At daman na yun nan a panaguyaw. Ni. Awan mo ta. Si kamot. Wala. Masurog na kita.
Oops! Distancing! Di kay agdudupudop. Ang mga noada maibaga dagiti opisyal iti ili. Oh, dagita face mask yo. Itarimaan yo. Nay, itay payakas ta ti ibagbagam ka dagiti imay maki-birthday ah. Imbes ka nga, tugaw ka mo ijay ayan dagiti kakagawa dahin. Ta sekretarya ka nga ron iti barangay. Saan nana? Taday to'y matimay saan na itad at trabaho kita. Anya? Data face mask mo nana. Ah, Isuot mo. Saan kat at nakasingkaw latan di tapungwa-pungwam? ay, sanak nga ron na makaangay no diretso ang nakaaputak. Protocol, nana. Asos, data at protocol, makapatay. No, ipatay ka unti Jack, panagsuot, akanayon iti face mask, anyang around. Senyorak mo itay. Kaya tita, kabaranggayan, Ah, daggan tayon ti panagsaon niya ako mayor. Ne, agsaon niya po, Mayor. Dumngag tayo, nana. Yawat kon kenkwa na ti mikropono. Ag-face mask kayo. Ikatin yung Palagpakan tayo ti mararang mga mayor. Ilias Santa Disgrasya. dahil palakpakan tayo ka na. Agyaman na, kakabsat. Agyaman na, kiti panangtid nyo iti kundaway kanyak kag sarita. Pakaidayawak ti panangawis kanyak ti barangay chairman nyo. Dito'y barangay yo ang nagbugsutan. Ay, kuwan. Kat regalok kan kwa na. Urayan tayo basay ta subang pa, chay nakailuganan na. Ala, sa bali pa iti nakailuganan na. Huwag nga raw. Kaya nasawan, nabalor unay. Huwag nga raw. Anyangay ka no, tirigalo na. Urayan tayo, anana. Sige, tamapanak iti ayan damanang Rosa. Ay, Rosa, malpaston ti panangan. Awan mutlaan ti lugan nga imbaga ni Mayor ang nakailuganan ti regalo na kan tatangmaw. Sorpresa, nanang. Iso a dramatic entrance matagunada. Urayan tayo. Simbang pwede ti nakailuganan ti regala. At nanang, hintayo kitaan. Ay, sige. Anya nga tangay dahi jay, Rosa. Nagadon amanok, Mayor. Maparti ka na dagita. Nayon ti pagsasangwan tayo inton malam. Ay saan? Ha, Dagita ket itin ko kas regalo ken ka pare gusteng. Paaduan pay. ha. Ay, salpa. Pagtarak ng nakitimanok. Mas daw kayo nga ta kakabsat. Nuapay amanok ti regalo kini chairman yaw. Wine. Ngem ado na barangay tinaikan may kadagiti matarakay. Baboy kumatiyag mi ditoy. May mayat ti manok. Tanadardaras ti kaadanton ti umdas a maiwaras. Ha, may waras, Mayor? Wine. Gapo ta inton umaduda kita, chairman. Warasam taon dagiti ka baranggayan tayo kadagiti tarak ng damay. Tapaadwan damay. Hehehe. Daytoy panagtarakan iti manok. Ti maysa kadagiti na panunot tayo a solusyon. Ti kumarkaraw a panagrigat dagiti tao gapaw iti pandemya. Nukasta, agtarakinak iti manok, Mayor? Huwag, chairman. Daytoy ti kunak arigalok ken ka, ita akasangay mo. Happy birthday, chairman. Ay ket kantaan tayo man ni Apo chairman kakabsat. Kantaan tayo. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday,
Happy birthday! Happy birthday to you! Agtara ka nakitimano ka para waras. Agtara... Ay, salbag. Nagtagtagain, bak? Ano regayan? Manok. Regalo ni Mayor. Domi, mabali namin. Anya ngay, si kamot ti officer of the day ita, kagawad Domeng. Ano sam ati ag may maysa, nawan may sarong akapada makagawad. Awan problema rita, Chairman. Duty na ito, awan problema. Ti saan nga okay? Kat no si katag duty adi na oras. Gaputan na ilawan kanukwa nga adda dito sakit kilaat nga adda umawag asa na makapag-duty. Kat kapilitan nga duty ka. Ha? Oh. Husto aki yung baga kagawad Domeng. Awan, Chairman. Gusto la unay. Tawan maaramida ka no nagsaw ti Chairman. Ay, kastaya. Ay, hehehe. Ngala. Makamo ka dito yan. Mapanakon. Sige, Chairman. Sige. Makakankanta kay guys. Ay na. Ay. Solo fly tak samot ngag paiso. Awan samot ti umaya kakanwa. Ay na. Bigat gagtutuglap na tao. Nawal makasarsarita. Naimbag nga oras mau kagawad. Ay kastamot ama. Agtugaw kayo Ay, agyaman na ka. Ay, mo na. Kwa? Saan nga raw? Saan kayo sa taga dito nagbugsutan? Hey, winsa. Kang samot na ito. Ay, anya ti masapol yaw? Diyaw awanak sa. Abuklatan akagawad ka. Kit abuklatan abanagasi ka kayo. Ha? Ay, nay. Bayat ba na ito nakaisuratan tinagan mo Kagawad Duming Portugal. Abukan. Isumula kagawad kunayo adago si tay. Ay, itanay. Mabigbig adagaws ti kinakagawad mo nita. Ay, anya ti may pa ikaw? Ay, naitaw. Dayaw awanak sa. Sakbat amon di pagawinak. Anya? Ikasanuraitan? Ay, isuga raw na makasagsagit sa kaun. Ipapanakon kay. Imbag ta nakadano nagnito'y nagbugsutan ay. Kasano gaya man nakadanon kayo dito, ama? Pag nakapagda isunga ron anabot-butan pa yan di sandal niya kiti kaada yung tinapanak Anya? But ngagpaison ti chinilas na. So abarang no sa anak agbugsod ditaw. Ini. Apay ngay. Agrikos kabatan iti panagkita. Apa yan, ama? Natumban. Ama? Sus, napukatipot na. Kasano na ito yan? Hello, Dom. Apay. Anda kita dito Hospital Rosa. Anda la kay ngaynyag ko dito. Anya? Sino alakay? Ang kabawsan. Di na pa'y amo tinagan nan. Anya? Apay, kasano ang nakita ka amom day talakay ta interay mo pa'y dito ospital? Naisarong iti barangay hall. Anya? Kasarsaritak.
Hindi pagamutan na ulaw latan. Natumbalatan ay tinagtugawan na. Ala, kasano nga rod dayta? Saan mo basta panawan dita? Kapilitan na. Agpakpakaan siya sumurot mo't la kanya. Kasta? Kasano nga rod? Ikuyog mo nga gawin. Kapilitan. Ani, masyanak. Ala, makaamu ka no kasta. Sige, agawid kami batla dagaws. Bye. Bye. Ay, sino nga dangay day alakay? Anyan no yawid ni Dumeng. Kasano no dinan amo at talaga ti pagawidan na. Kunaklano anyat na pasama kain. Tapi manaw kamot lagayam dito barangay hall. Pasensyan ta, malumak mo ito na nakasoblay. Anyat na pasama kaya. Apay ako na da dita store nga dalakay ngayon pan mo di ospital. Uy, aday ma dito alakay. Katnay, natalimudaw mo tayo. Imbaga, tanakapuot mo lang. Ayan na nga rudain. Aday di balayan Inyawid mau? Kapilitan. Tandyak mo't amo no sa dino ti pangituludak ta itulod ko kuma. Awan mo, ti may baga na pagawidan na. Awan malagip na. Sa kapilitan nga agyan pala di balay. Ay anyan. Kat, anya nga rudain. Dadagos tatang mo na. Kasla-kasta na. Engem ni, kita ma, ang mga numay sa lang arabak ti panawain, ti panagpakita da ya alakay dito barangay hall. Anya ti kaya siya asawa, German? Ang mga nukamang matida ka sa grupo ngagsapsapol iti mabiktimada. Saan mo't nga ta? Alala, uray no kasta. Saan kayo abastag talag? Narigatin. Dito uyak salas nga gida. Tapno mabantayak ti sa nga ili mailakay. O baga losto ti ko na nitata nga kamang tindakas sa grupo. Ngagsapsapol iti biktima enda. Sana bali makaridepak. Makariingak lagit din rumor ti lakay iti kwarto nga ayan na. Nakaturog ba't katan ni Rosa dito kwarto me? Ay. Makaturog kakatalakan. Nayaw-awan nga taa talaga, Rosa. Jakman amo nanang. Ti panagkunak katagkapawin. Nayaw-awan, gaputa di na malagipon ti pagawidan na. Kat nakadandanaw dito nagbugsutan. Wan nanang, saan aya akas ta dagiti agkabaw? Ay, amok pa yan. Saan ko pa'y mo ta napadasan? Ala, ipapantayon akasta. Nga adda dito'y balayaw, day di katugangam alalaki. Ang mga numangal alya. Ay, saan ipapan mo laang nga rod asibibiyag pa'y laang. Kasta ti kayat ko asawan. Ni, iso day tan na. Dua, talo, hanap sa kada. Nakabakpak mo tayo. Apay, kabsat papanam. Papanam. Adakad. Anya nga, Antonia. Yamanak, nasarakan ka matlaangan, Antonia. Saan asyak di bagbagam nga, Antonia? Ama, nanang ko dayta. Saan nga iso di bagbagayong Antonia? Saor ka, Antonia.
pinanawan na nga ang may sa. Ita, tanakita ka, ibagamasaan na si ka ni Antonia. Ay, basta! Saan asyak ti bagbagam nga Antonia? Agam, apay, taga-ano ka aya? Ayan ti balayaw. Sino dagat ti kabalay ba? Ay, awan dan! Hilip! Right! Hilip! Hanap sa ka na! Adan sa pay basbastos na Rosa. Timba na hulatan. Anya day jay nga imbagbagaan Antonia kung kunanamot kanya kaon. Amangan no kabagyan ni Doming dayjay, chairman. Ay, amok pa yan. Tani, aday di balay da. Isupay ti di pakapanawa rin ni Rosa. Amang angkat no anyat aramidin da jay no awan da. Ay, saus, narigat at chairman. Ay, di lamaw. Narigat ang ti agtaliklatan iti di ammo at tao ita. Ay, talaga? Kaslakit ko ang makita, chairman. Kras ba? Ay, inka kita na. Kayo man. Uray, syakit agtarusak mo't ijay. Iti panaggapok dito eh. Kilatisik man da dya pada alakay. Nugwapo mo't lang akas kanyak. Kabaw nga ta, Rosa. Wansa? Diyak mauawatan di pagbagana no nadluma. Nakabakpak, mate. Kasla, jar natin nakarubot at pumanaw. Wen nga rod, di na maidiso day tabakpak na. Oh? Alam, amangan mo no at dali na unti bakpak na, Rosa. Adi na kayat ang makita ti sa balay. Diyak man amaw. Kasanun ngay, no sana pumanaw. Sana mabali nakakabbalay milatan ti tao saan mingam-am mo. Iso nga kuna ni Dume nga i-public service na ni ti radyo. Ay, kakasayaatan Apaw! Laita at babae. Seksay. Siya ka diti magbagayo asiksay, ama? Ay, wunbot guwapa ka. Kasta iditipok ka. Anya? Nay, ama. Sus kayaw. Ay, susapaw. Manyakis samot, Rosa. Ay, ama. Mapangkailat na maturugan ni Gisela Diong. Maturog kayon. Maturog ak madahin kasta. Wen ama, ingkay maturugan. Riingan da kay to inton mangantayon. Mabisinak to madahin. Ay, sige madaagain. Dayta, natulog mo't no daduma, tagtong palitibilin. Adan samot diferensya ti utak na, Rosa. No. Pudno nga ta, ana amnesia. Ay! Anyan, adala amin ditan, Rosa. Adda kurang ti panunot na dayjay, kagawad Dumeng. Iswa pumanaw lat ta dayjay, na di agpakpakada-kada kayo nung makalagay. Day, tangarot ti saan na pakapanawan ni Rosa iji palay. Dakmat nga rod mabali na papanawan latang na di alakay. Talaga man nga ka mo ta, kagawad. Dakmat maawatan, masyanak launay. Sa awan mo't ngawin, ti madingar aramidin na. Nagpakaasi pa ya tulungak kanaw. Ang awan mo't may baga na problema na. Ay ilayon mo na tulungan kagawad. Aginggat kayat nan ti agawid. No, malagip na ti pagawidan na. In public service kumot ket din Ikaw nasaya at ano kasta. Parang ada na pukawan iti ama. Amangan no adamot kabalay na mang sapsapul ken kuanan. Lay tangarod, ta ultimo nagan na kat awan may bagana. Ay, jay ngay bakpak na. Anyat linaon day jay. Jakam mo. Jakmut nalagip akinita ti karga na jay. Idimpan ko iji ospital. Ay, amangan no adamo pakabigbigan ken kuana ijay, kagawad. Kita to man ngagpaisaw. Abangan no damot ID, uno
uri anya pakabigbigan wano pakaamuan iti kinya sa sino na. Nakaturog san. Patas ka kitaan di linahong tibakpak na. Ngapaya di naman la maidiso. At sakat ilimlamang tayo talakay. I have two hands, the left and the right. Ay, siririing magkayam. Umadayo ak dito ayan tiritaw. Ang mga namakita na, narigatan. Ang mga nibagan apal-paliiwag. Ni Dumi. Hello, Dom. Kumusta na ita ampun talakay? Aday jay kwarto na. Agkan-kanta iti I have two hands. Anya? Wandom. Impagharap ko itay no nakaturog. Libasag ko makita ang tilinaon di bakpak na. Siririing magayam. Bayam na tan. Kasay-saya at nukas na agpupuklat na dita kwarto na. Barang adan tumot lang pakabigbigan tayo kinukuha na. Kahit maamuan tayo, no taga-anaw. Wan masikuranak mo tandom. Bayam, ika kumakikita no kasano ang mamuak ti lugar na. Tay tulod tayo ni Chay. Wan sa pulan tayo di kakabagyan na. Nayaw awan laki di kaputadinan amo ti pagawidan nan. Sige, nadya lang. Kinumustak lang. Tama nga nun niya kat aramidin nandita. Bye. Bye, Dom. Sino nga tangag paiso day taalakay? Bayang magiliw. Pagkankanta manan. Bekas na tikankantahin na. Inak man si Ripan. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo. Ama! Salud! Ay, kumadyaw! Ay, agwat-wat-watag laang. Makmaktangan kayo kaday? Ay, mga no, ang subli kami manan iti Mindanao. Adaman gumatayin. Anya? Wait, mga no, makigubatag manan. Iso nga ang plak-plak ti sakman. Agwat-watak ko na kuma. Ay, nauyong nagiti kalaban iti Mindanao. Ay, ngam. Malas na. Ano matan tinapatay mo itay. Malas na talaga. Soldado ka kaday, ama? Ano? Tinapatay ka. Wait. Ay, ang mga no, ang daawag na iti kakadwakaw. Sige, mapanakaw, ang nagsagubatain. Right. Nagsubling iti kwarto. Ano nga takiaramidan na? Saan pa'y arim mo iti kwarto? Manipod iti kunana nga grubat. Saan pa'y nga rod? Ano nga takiaramidan na? Inta kita. Lumay! Rosa! Tatang. Mabit lang, tatang! Ay, andamang sapsapol kini Duming. Naimbag nga oras yo. Iso, ti asawa ni Kagawad Domingo Portugal, madam. Ken anak ka. Sapsapulag ni Kagawad Portugal. Napatag ti kagarak. Amne di Dom. Adamang sapsapol kan ka. Ay, sumrag kayo, madam. Ay, tatang, sumrag kayo. Umay ka, madam. Apa ka di, madam? Nangag ko ti public service maipapan itilakay at tinulungan nyo. Ada ditoy? Ay, mabit lang, madam. Ang galing. Galing mong sumayaw. Galing mong sumalaw. Salutaryo! Ada kagayam ditoy!
Ne. Ay, susapo. Ne. Karya, kung sa Ah, ay. Nalpasan ti problema yo. Romantic ending. Agyaman nasarakan kamatlaan. Agyaman kang kagagawat Portugal. Kat imbag no saan na nga inwar tilinaon ti bakpak na. Ha? Anya nga ti karga ti bakpak na. Sigud a soldado ti asawa. At dawarsyak na. No kumaro. Irwar na ti paltog di tabakpak na kat agpalto-paltog. Ano niya? Delikado nga ron. Delikado. Warsak. Ano? Bigatan. Dahil lakay. Nakitaan.